jugada por Jay Hamilton, se la deja a Stevie Torres y ¡pegó el poste! en el poste. 10 minutos con 19 segundos en el primer cuarto. Blizzard, Inferno. ¡Y golazo! ¡Ahí está el golazo! El golazo del número 5, Bryce Colcom. Él entró de cambio y hizo el impacto inmediato, Alex. Seguimos con la acción. Ismael Morales dispara a puerta y le pega en el poste. Stevie Torres se la deja a Jake Hamilton y gol de Jake Hamilton. El marcador es 2-0 a favor del Colorado Blizzard, Alex. Ahora el contragolpe para el Ahí Inferno está el gol. y gol del número 10, Thomas Hong. ¿Qué pasó ahí, Juanito? Thomas Hong. Sí, el contragolpe empezó desde la defensa, dejaron muy mal parados al Colorado Blizzard y Miguel Rosales pues estaba 1 contra 1 y el número 10 solamente tenía que definir. Sí, este juego lo tienen que ganar, Alex, es un partido de rivalidad y Stratton con el Ahí gol. estuvo, ¿quién es el golazo? El número 16, Cody Stratton, su segundo disparo en el periodo y en el segundo disparo anota y el Colorado Blizzard sube en el marcador 3-1. Josué Jiménez tiene espacio, trata de jugar con Jairo Gómez, se da la vuelta y pegó el poste, gol. Armando González que va a disparar y ¡Pegó casi el es un poste y golazo. no encontró! Desafortunadamente pega en Jimmy Wade y es un gol para el Inferno. Francisco Rivas sigue con la acción, ¡Ahí está! dispara y Se gol de empata el Francisco juego. Rivas. ¡Se empata el juego! Eso es lo que hace Francisco Rivas, es un jugador que tiene mucha técnica Claro que sí. y ahí se llevó a los defensas y no hubo nada que Alex Mosley podía hacer en esa jugada. Los dos equipos son de Colorado, así que se conocen mucho. Jay Hamilton con ¡Ahí está! la asistencia y el número 16 con el gol. 4-3 los Colorado Blizzard contra los Colorado Inferno. Que tienen que salir más físicos y hacer lo que andaban haciendo, anotando los goles. Y ahí casi hace el otro Ahí gol. está. Y golazo del número 5, Bryce Colcom, que agarra el rebote y anota para el Blizzard. Y me gusta esa celebración que acaba de hacer, brincando de lado a lado. Y el Colorado Blizzard anota su quinto gol del partido. Nuevamente el Inferno sigue atacando. Y Juan con el disparo y Rosales atajadón del Rosales. arquero. Pues es lo que tratamos de hacer, el fútbol local y gol del número 10, Thomas Hoang. Francisco Rivas se la juega y Thomas Hoang la prende y esta vez no la vuela contra de ellos. Y ahora Luke Burgard se la manda a Stevie Torres no termina. ¡Pegó el poste! Y el Inferno empieza el contragolpe. Jairo Gómez se la deja a ¡Se empata Francisco. el juego! ¡Se empata el juego! ¡Se empata el juego! 5-5. Sí, Francisco Rivas logró anotar para el Inferno nuevamente. Por algo es el goleador de la liga, anotando. Ya lleva 12 goles en esta campaña muy joven. Sí, Shane Wheeler se da la vuelta, busca a Alex Mosley. Mosley con el disparo y golazo ¡Para de arriba! Mosley. ¡Para adentro, para arriba! ¡Qué golazo! Sí, ahí Alex Mosley se da la vuelta en el contragolpe, dispara y como matador enfrente de la presa, ahí liquida a Justin Zuba con ese golazo. Y todo, Jake Hamilton recupera, la intercepta, dispara gol y Shane Wheeler frente a la portería, no la mete. entró la acción. Stevie Torres con el gol. Pase de el número 3, Alex Mosley. Buena celebración de Stevie Torres, que estuvo enfrente. Alex Mosley con esa asistencia y ahí pueden ver a Stevie Torres celebrando. Stevie Torres con su tercer gol. MSL2. Ahí se da la vuelta el número 21, Gabriel Cos. Y responde enseguida Gabriel un Cos. gol ¿Qué tras está otro gol. pasando aquí, Juan? No, pues creo que se confiaron después de anotar el séptimo gol. Se bajaron la guardia y el Inferno aprovechó. Y buen disparo de Cos, que la prendió muy bonito, la metió en el ángulo para su equipo. Y el marcador ahora es 7-6. Se va por la media cancha de Stevie Torres, se la juega Wheeler con Stevie Torres otra vez, y golazo de estos dos compañeros de Torres y de Wheeler. No, Wheeler
Se la deja fácil enfrente de la portería y Stevie Torres terminándola. Un minuto, Juan. Un minuto, Juan. Para la victoria. Para los Colorado Blizzard. El disparo de Stratton que va a la puerta y gol de Stratton. El número 16 que anota para el Blizzard. Golazo de Cody Stratton que miró que el portero estaba fuera de su línea y lo castiga. El marcador 9-6 a favor del equipo local. Faltan 2 segundos para que se acabe y este arroz se coció a Alex. 9-6. El partido del Coliseo de Denver, Colorado. Los Blizzard 9, los Colorado Inferno 6.